ja neid on meil loomaajas kaks tükki. Teie ees on praegu eeslikud ja umbes poole tunni pärast me liigume siit edasi. Mõne minuti jalutuskaigu kaugusel on juba Prusevalski hobused. Nii et läheme ka varsti neid vaatama. Ja ma arvan, et hobused on kindlasti sellised loomad, kes ei jäta ühte inimest külmaks just oma selle iluse välimuse tõttu. Vähemalt mina ei ole mitte kunagi ühte inimest näinud, kus ütleks, et hobune minuse loom ei oleks ilus loom. Et tõesti sellised graatsilised, sihvakad ilus loomad. Ja teie ees on siis eeslikud, kes ei ole, need on hobuslased, aga nad ei ole päris hobused. Ja samamoodi nad ei ole ka päris eeslikud. Need on selline omapärane rüht selle hobusesse seas, et kuigi see eestikane nimi võiks viidata, et nad on eeslustele väga tarnased või lähedased loomad, siis tegelikult on nad pigem päris hobustele lähedasemad geneetiliselt kui eeslustele. See välimus ja eestikane nimi võib natukene eksitada selles osas. Ja täna on siis neile natukene erilisem päev. Selle kommenteerimise puhu on neile lisaks seinale veel pandud sellised veidlemad toidupalad ette, nagu näete. Tundub, et seal on bowlingu kuulid ja nendes kuulides on siis pandud veel organteid ja erinevaid oksi. Et see kindlasti neile tavapärane vaatepilt ei ole. Et natukene siis nende igapäeva rutiini murda. Me teeme sellised asju. Looma ja looma elu on üks sinna rutiine. Iga päev samal ajal, et peavad siiahtavad kohas, sama inimene annab ette. Et natukene siis nende rutiini murda, teha nende elu põnevamaks. Siis me korraldame selliseid nii-öelda üritusi nende põles, kui neil natukene põnevam saaksid oma looduslikku instinkti ja meeli rohkult kasutada. Ja tõesti, et ta näeb väga eesli moodi välja just nende pikkade kõrvadele. Et kindlasti need kõrvad pikemad, kui on päris hobuste, aga samal kui loomad, kui on päris eesli. Ja mis on veel selle loomal eesliga väga tarnast, on saba oleks olemas. Eesline on samamoodi saba otsust juht ja päris hobustel on kutsus olemas. Sebral on samamoodi kutsus olemas. Ja päris hobustel on siis pikkad jõhvid, siis kutsimus. Ja nüüd, kui te tähelepanelikult neid loomi vaatate, siis te võite ka märgata, et pikki nende selga jookseb selline pruun triip. Et siis sellest lahkast kuni tagu otsani välja on selline päris lai tume triip. Ja see ongi metsikutele hobuslastele hästi omapärane tunnus. Et nüüd metsikud hobuslasi on maailmas alles 7, päris vähe. Ja kõigil peale ühe, peale kõrbe sebra on selline triip olemas. See on selline just nimelt primitiivne, selline vanapärane tunnus enda kodustada. Ja isegi mõnel kodu kohtu tõu, mida siit olen, näiteks